Rosemily, nang hello, ne kaching hona sami. Nang singdolang mana, itum gajet ongarani, hanang tumarindi, biming tiarongano. Nining dolang ne, non buda, nang ni tumarindi, lang vuku kevangahut. Lali nang kachu jakpen, naing nek hinghi. Lapuan itum, sengje chorde dapit. Kuson sena, luti beng, mongwe nang kijakbalo, chingbidun joilo. Non nang, konatsi, jilo joilo kanghon. Nang gipu, ne panang chingkilong lete, do thek the pu alam ke, nang ning masapta, mata thetet lo mana. Pure bi along, kubuson se, ne novetle, ne ute kang puplo nang. Nang ne kipu alam, pure bi jong he mong ve bang sidame, rijak je ot hetra, kengkam che jor rap lo nang pu alam. Non ke, sengkre hot mong ve lo bana son se, pamantet lo nang ne ke do pure thepen, dam tang lupu. Karjulong pen, ne kaya lo tike, ingting tip sinang manlo. Rosemily, nang kahon ke lo mahut, ni sengarong pigan, ponda pini, nang ni dunga videt pen ke, ne kaya lo ti, kang ting siring sinang manlo, ke jutsi. I love you, Rosemily. Jomrong me, dudon pa me kanon. I really miss you, Koko.